La producción artística de Carolina Antoniadis aúna elementos del arte y del diseño. Un recorrido que desde la pintura se expande hacia otros universos como la serigrafía, la cerámica y la estampa textil. En 2016, con su obra Sonido Memorial, Trama Humana, de la serie Sonidos mentales, Carolina Antoniadis obtuvo el primer Premio Adquisición en la categoría Dibujo del Salón Nacional de Artes Visuales. Veamos cómo esta pieza condensa el amplio imaginario del artista, con referencias al mundo de la moda, de la cultura japonesa y del arte pop. Los motivos ornamentales de flores y ondas se repiten y expanden por toda la superficie. Entre ellas se entremezclan pequeñas escenas y figurines de moda, la trama humana aludida en el título.